constituency arlo Muritong Langtuk apar Muritong amekar Bor-im Ingti ahem ethak sining recho kachethok chijirpon. Phuloni Congress asai hem along mei kangni, laso along BJP arat chari asong atum sitame heno lapen APHLC asong asong atum sitame heno pusi jong padopon. Non birta angton pen arju-ik tha. Patumi Jangmipo niphai phli arni Karbi Anglong District Congress Committee atum chepatirpi ponsi MCC Voice Tour program amei Phuloni Congress asai hem along mei kepaman pon. Non kevangji arni sitame along along ahavar along sitame lapuson amei abang peman pon bomji pusi pachetak pon. Lapen labangso amei along kaningje pon ke BJP arat chari asong atum keklem kedam chokchepin lapen APHLC asong atum rat aphan chongthui chobai atum lapen re-election kilik kepado ponji kaningjever alam ke non ke dorap joi, lake kaningje thap alam lapen thu Phuloni local EM kedamtang arni pherangke atum aphan kether kehap ke rat aphan kelang thekji abang kali. Lapen MLA sitame monit aphan ketheng kechokji pu kaningje MLA apun kali pusi karbok padopon. Labangso amei along Phuloni constituency pen kedamtang arni MAC election kachedandun abangphu Dorsing Singnar lapen Sam Ronghang, Bidya Sing Rongpi, Ashok Teron lapen kaprek kaprek akethe keding atum sitame chetongdunsi bang pharo sose arat atum chetongdunsi labangso amei mesen ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen nangkelo birta Dhrubo Bey, News Desk Report, Pei News. Ilitum lam arjudun peme na. Non isuli bom a BJP sorkar atum kechokche, non APHLC atum aphan, rat aphan pachobai, pachobai pensi, latum non Karbi arat aphan, non kepachobai pensi latum Congress amonit aphan ponbomlo. Tau kon ASDC amonit aphan ponbomlo, ta BJP aphan amonit ke latum vanlo di. Lasi itum ta lun nangnelo non abangke, lasi lahai alam tame non, ilitum Teron sir, ex-CEM Ashok Teron sir la nangthan thekpikpo. Mo ilitum arjulongpo, thik thangsi itum Amni sir pu, Ronghang sir ta than theklo, Rongpi sir tame ilitum aphan lahai nangthan theklo, lalo, lasi neli piding lo, lam than pensi, nanglitum aphan kadokave ning akrong pen, nanglitum aphan kachoro pejirsi, neli lam ingtang iklo. Kardom. Pini Thelang arni Moritong amekar Bor-im Ingti pen ethak sining recho chethok chijirpon. Laso along nangchetongdun ex MDC Sar-im Bey lapen Habe Pinpo Rong asar pen chenglok penang an akethe keding atum nangchetongdun. Lasonsi pini amethang avophong kechengsi lo pusi nangchethandun. Lapen laso along Rakom Rani kechopon lake Mahajon Bey pensi Rakom Rani choponlo. Pini karkli kecheng pen anta vomut vokan ta mesen lapen ta Rumapi angthin ta mesen. Rumapi angthin along kethan ke pini pen non kevangji anta keso ke-un-e ave, kithi kejang ave, chingthur alang ansose chokim choran long alang pusi kurusar atum nangthan nangpachinidun. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News.